Bonswar, byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 28 Desanm. Nou konmans sa bilten avek bann gran tit. Bann dimoun ki ti pe fer pti biznes kot lakour pou aprezan bezwen rod en license pour zot kontinyen avek zot biznes. Lazans Lantrepriz ek Lotorite License in siny en lagreman pour plis kolaborasyon dan zot travay. Lapolis i dir ki sa bann lezo ki'n ganny vwar Ile aux Cerfs i probableman pour en zonm dan son 30enn a 40enn lannen e zot pe fer plis analiz e osi lanket. In annan 25 aksidan ki lapolis in rikorde pandan wikenn Nwel e bann zour ki'n swiv, osi byen ki konplent tapaz lanmizik dan transpor e dan vwazinaz. Touzour dan nouvel, travay in konmanse pour agrandi ron pwen Plaisance, en proze ki ekspekte konplete dan anviron 4 mwan. Annou vwar bann detay sa bilten aprezan. Lazans Lantrepriz SA pou nepli donn sertifika bann dimoun ki fer zot biznes dan lakour. Sa bann dimoun pou aprezan bezwen rod en license kot Lotorite Licensing pour zot kapab fer zot pti biznes. SA e lezot partner ti zwenn avek medya bomaten pour donn plis detay lo sa nouvo lapros. Propriyeter bann biznes ki ti pe fonksyonn lo sertifika pti biznes anba SENPA pe ganny transfer anba lalwa Lotorite Licensing, ki fer ki zot pou bezwen al rod en license pour zot kapab kontinyen dan zot biznes. Desizyon in ganny pran an vi ki anba lalwa SA, sa fonksyon pour donn sa cottage certificate nepli egziste. E alors, nou pe fer ki sa prosesis tranzisyon bann biznes sorti kot SA pour al SLA i smooth, e osi nou pe fer ki zot kapab kontinyelman zwenn bann standar ki biznes i bezwen letan i pe fonksyonn kot lakour. Manmzel Angelica Pou i dir ki sa transfer pou ede fer monte standar bann prodwi e landrwa kot sa biznes i operate ladan. E osi donn lotorite plis pouvwar legal pour pran aksyon kont sa bann biznes ler zot pa respekte kondisyon zot biznes. Pour le moman, biznes ki ganny plis afekte par sa sanzman i bann biznes ki kwi manze e fer bann prodwi manze. Sa i osi aplik pour bann biznes vann manze dan bann pti bis ki nou war en pe partou. Desizyon in ganny pran ki tou food van pou aprezan al direk kot Lotorite License Sesel pour fer zot aplikasyon pour konmans en biznes food van. E swivan sa, SLA pou pran sa responsabilite pour konsilte bann parti prenan lo sa aplikasyon. Alors, i ava vin en sel laport kot sa lenvestiser i kapab ale dan plas trwa, kat diferan laport. Si nou gete en size of en food van, i vreman, vreman tipti. I en pti lakwizin, parey nou dir. So, byensir, i osi pou annan serten restriksyon lo kantite manze ki kapab prepare. Me par kont, si en dimoun i deza annan en license catering, setadir i annan en lot lakwizin kot li, swa en lot propriyete ki kapab prepar sa manze, then la nou kapab konsidere ki i prepar dan sa lakwizin e i transport li dan son food van, i vin vann. E li sa lakwizin, sirtou pour catering, ok, li i pou bezwen fer sir i annan tou son fasilite, zis parey en lakwizin en take away pour kwi manze. Pa anvi annan de pwa de mezir, akoz i annan dimoun dan lepase ki'n vin ver nou, ki'n dir pour dir, a, petet letan ti anba cottage, nou ti less strict. Me la, vi ki ou anba en license, ou pe pey en license parey nenport ki dimoun, ou pou bezwen annan bann fasilite parey nenport ki dimoun ki pe kwi manze. Madanm Lawrence i dir ki menm sa license pa pou ganny donnen otomatikman, sirtou avek nouvo regilasyon lo kontrol tanperatir manze e prodwi manze. En dimoun ki anvi kwi manze se li dan en approved kitchen ki licensable, i pou bezwen fer sir i annan li bann containers ki gard sa manze fre ouswa so, en transpor konvenab pour li transport sa manze from point A to point B. Kriter pour ganny license pour cottage businesses i reste plizoumwen parey, eksepte enn de pti sanzman parey kwi manze ki pou bezwen annan en lakwizin separe avek lakwizin domestik, en fasilite ki pou bezwen laprouvasyon Lotorite Planning. Depite Sef Egzekitiv SLA, Jessica La Rue, i dir ki i pou obligatwar pour sa bann dimoun dan sa kalite biznes pour swiv bann kour ki pou organize par SA e Food Control Unit dan Minister Lasante. SA e Lotorite License in ranforsi kooperasyon atraver en lakor ki zot in sinyen bomaten. Sa lagreman i fer provizyon pour kolaborasyon ant sa de lorganizasyon dan domenn piblisite, ledikasyon e sansibilizasyon bann biznes lo lalwa licensing. Lagreman ti sinyen par Depite Sef Egzekitiv SLA, Jessica La Rue, e Sef Egzekitiv SA, Angélique Capot. Dan sa MOU li menm li, nou ti deza annan enn, i annan bann revizyon ki pe ganny fer, par egzanp, bann lenformasyon ki pe ganny partaze, bann rekomandasyon ki nou pou pran kont, e osi i pou donn en lankadreman pour ki nou kapab enplimant sa kooperasyon en pti pe pli efikas, mon kapab dir, akoz i klerman detaye. Parfwa, bokou biznes i al kot SLA, zot pa ankor prepar zot. So, dan biznes, i napa zis sa bout license. I annan bokou lezot kriter, lobligasyon ki vin avek konmans en biznes. So, SLA is just one of the steps ki ou bezwen fer, me selman SA i la pour osi advise ou, donn ou bann diferan fasilite, bann schemes ki available pour biznes, lenformasyon lo kot ou pou ale pour tel, tel aktivite. Ou konpran? So, donn nou en pli gro rol, e sa ki nou pe fer ozordi, se pour siport SLA dan son fonksyon. Trwa zour avan lafen 2021, pei pe fer fas avek en logmantasyon dan lakantite ka COVID-19 dan lakominote. Dapre Minister Lasante, i annan 432 ka aktiv COVID-19 dan pei, swa 100 ka an plis ki semenn pase. Okour sa set dernyen zour, in annan en mwayenn 47 ka, ouswa en logmantasyon 15 ka konpare avek semenn pase. Sa bann pasyan ki pa'n ganny vaksinen, se bann pasyan, pardon, ki pa'n ganny vaksinen ki pe ganny ospitalize avek bann ka grav. Minister Lasante pe demann popilasyon pour ede soutenir zefor pour kas lasenn transmisyon an respektan bann mezir prevansyon. Vaksen i reste mwayen pli enportan pour prevansyon transmisyon COVID-19 e anpes lanmor. Minister pe konsey bann dimoun ki pa ankor pran zot vaksen pour fer li, pour ki zot protez zot lekor ek zot bann pros. Tou Seselwa ouswa rezidan par lao 18 an i kapab al pran zot trwazyenm doz vaksen Pfizer-BioNTech. Lapolis i dir ki zot prezimen ki sa lezo ki'n dekouver Ile Rousse yer i pou en zonm dan son 30 a karantenn lannen. Sete yer ki lapolis ti dir ki zot ti'n ganny enformen ki ti annan sa bann lezo. Portparol lapolis, Jean Toussaint, in dir ki zot pe kontinyen fer bann analiz e plis lanket lo sa bann lezo. Lezo ki'n ganny trouve parmi lo lans, parmi serten bann koray, e i trouve en pe vizavi rezyon Eden Island avek Roche Caiman. Lapolis, byensir, pe fer lanket ladan, i idantifye konman lezo imen, sertifye. E la prezan, petet i ava annan bann lezot travay, parey analiz pour fer vwar an relasyon avek sa. Me i prezimen ki i en male, en male ki posibleman ant 30 a 40 an. Lapolis in osi dir ki zot in rikord 25 aksidan ki pa'n grav pandan wikenn Nwel e bann zour ki'n swiv. Portparol lapolis i dir ki apard aksidan, in annan bann lezot lensidan ki zot in rikorde, parey dimoun ki pa'n obzerv bann konsiny Lotorite Lasante Piblik ki annan pour fer avek pandemi COVID-19. I dir ki zot in osi ganny en bon pe konplent tapaz lanmizik dan transpor e dan vwazinaz. Lapolis, pandan son patrol, e osi i annan serten endividi ki'n telefonn kot bann kordgard pour demann lasistans akoz i annan disturbances. E zeneralman, nou bann zofisye ki'n atenn bann scene, zot in ganny korperasyon mazorite, se pa tou dimoun ki ti pe angaze dan sa bann kalite aktivite ki disturb the peace, nou apel sa. So, zeneralman, lo sa kote, lapolis pa'n rankontre rezistans. Nou konnen pour dir letan lapolis i kit en lakour, souvandfwa sa tapaz i repete. Ler zot retournen, kwa ki vreman ganny fer, ki sa dimoun i ganny konpran. Pa tou dimoun ki travay menm ler ek ou, pa tou dimoun ki fonksyonn parey ou, pa tou dimoun ki selebre sa bann aktivite ki ou selebre. Pour sa lokazyon la, Nwel, parey nou'n fer resorti, sa ki nou'n konpran e sa ki nou bann zofisye in pas atraver, se in annan korperasyon. Ler lapel in ganny demande pour lasistans, nou bann zofisye in response, in annan sa konprenezon, korperasyon, kot zot pa'n bezwen ganny kriye de, trwa fwa. Alright? Me selman, i annan bann sirkonstans kot si zofisye ki reponn lapel pour lasistans i ariv lo scene, i vwar pour dir, be sa sitiasyon i entolerab, nou bezwen pran aksyon, nou bann zofisye pran aksyon. E in arive dan lepase kot i annan menm bann lanmizik, sa morso lanmizik, lenstriman ki'n ganny sezi, e bann dimoun, zot ganny pas atraver en debrief, zot ganny enformen ki, ok, kekfwa la ou a ganny sans, me sinon, i annan dimoun ki'n deza ganny prosekite an relasyon avek bann kalite lofans. Lo kote lakantite aksidan ki'n rekorde, Msye Toussaint in dir ki i annan apepre 25 ki pa'n grav e ki zot kanpanny Arrive Alive pe osi ed zot dekouver bann drayver ki pa pe respekte regilasyon. Erezman ladan, zis lo kote Praslin ki'n annan damage to property. Savedir i annan propriyete ki'n ganny andomaze. E napa admisyon, napa injury ki serye, dimal serye, dimal grav. Dan mazorite aksidan, i bann aksidan ki ou kapab konstate, in swa mank en pe konsantrasyon lo semen, posibleman i annan ki'n anba en pti lenfliyans lalkol. Me an zeneral, in pas ase byen. Nou napa lanmor, ki mon krwar i pli enportan. E lapolis i swete ki sa wikenn ki vini la, wikenn festivite lannen, i osi parey. Par kont, lo kote bann regilasyon an relasyon avek lasante piblik, sa ki'n ganny obzerve e aksyon ganny pran avek, i plis bann dimoun ouswa bann transpor ki'n pe degaze pour antre se zot apre ler. Sa i an relasyon avek kouvrefe ki konmans 11 er diswar. Ki montre nou i annan bann dimoun ki ankor pe hang out deor, swa kot son dalon, swa kot en manm fanmir, whatever, e apre zot pe degaze pour zot antre lakaz. E la nou'n anrezistre en pe ka dan konteks koumsa, osi byen ki mask e osi lalkol. Sa ki ganny obzerve, se ki lakantite drayver, par egzanp, ki'n ganny fer tes lo la, dan en serten roadblock kot i annan 10 drayver ki'n ganny teste, ladan ou ganny senk ouswa kat ki par lao limit preskri, ki donn ou 40%, 50% dan sa group ki'n ganny teste. Donk, sa konsern i ankor la, malgre ki zeneralman i annan amelyorasyon ki'n ganny fer, me konsern i reste. Msye Toussaint i dir ki en lot lensidan mazer ki zot in rekorde, i ka kot dimoun in tir flez Perseverance, ki zot ankor pe rode lekel ki'n fer sa. Antretan, lo kote bann dimoun ki pe ganny raporte manke, Msye Toussaint in lans lapel avek dimoun pour fer konnen ler zot pe kit zot lakour. Omwen enform en dimoun ki ou konnen, ler ou fanmir pe rod ou, i kapab kominik sa lenformasyon pour dir, be entel ti dir mwan i pe al tel landrwa. Akoz mon pe dir sa? Dan bann moman parey, lapolis i plan son bann operasyon. I deplway son bann resours ki i annan an relasyon avek travay, manda, target ki i anvi akonpli, ouswa lobzektif. E ler ou ganny bann sitiasyon parey la, ou bezwen redeploy, oubyen kas isi pour met laba. E sa i enpakte lo nou resours. E lo kote sa msye Britanik ki ti'n raporte manke yer e ki lapolis ti pe rod li, lapolis in dir ki sa msye ki ti antre dan pei le 23 Desanm in kit pei depi le 26 Desanm. E zisteman, konsernan sa zonm Britanik, Paul Baker, 34 an, ki bomaten lapolis ti dir zot pe rod li, lapolis in pli tar pandan lazournen reanvoy en kominike pour dir ki sa zonm in kit pei avantyer. Sa ti zis 3 zour apre ki i ti'n antre dan pei lo GOP, parey portparol lapolis, Asistan Sirentandan Jean Toussaint, ti eksplike bomaten letan ki zot ti ankor pe rod li. Sa msye fek antre dan pei le 23. OK, in antre, in ganny GOP pour i travay avek en lakonpannyen. Alright? E en lorganizasyon non gouvernmantal. E bann dimoun ki responsab li, zot in met li dan dan en landrwa pour li kot i sipoze reste, antretan ki zot fini fer tou bann lezot prosedir ki annan otour son kontra isi. Me malerezman, nou konpran pour dir i annan dimoun ki'n vin zwenn li, nou pa konnen lekel. E parey nou'n dir pli boner, lapolis in dir ki dan lanket ki zot in fer, sa zonm Britanik in fini kit pei. Sa pti garson ki ti pros pour noye yer Praslin i ankor dan ICU e lapolis in dir dan en kominike ki staff ICU in enform zot ki son kondisyon i ankor kritik me stab. Lapolis in dir ki sa pti garson i annan 7 an e non pa 9 an parey ti dir yer dan son kominike. In osi fer en lot koreksyon apre ki sa pti garson ti'n ganny ranmase dan lanmer, i ti ganny anmennen kot klinik Grand Anse pour tretman irzan, me non pa kot sant lasante Baie Ste Anne, avan ki i ti ganny transfer Mahé. Se ti en touris ki ti lo lans ki ti al sov sa pti garson ki ti pros pour noye. Semen pyeton, drenaz e elarzi semen, sa i serten bann travay ki'n konmans fer dan kad proze pour agrandi ronpwen Plaisance. Sa proze i ekspekte pran 3, 4 mwan pour konplete e i pou kout 4.5 milyon roupi. Se Lazans Transpor lo Later ki pe fer sa proze ki i dir i avek bi redwir konzesyon trafik lo sa semen. Se sa ronpwen kot semen Plaisance, Roche Caiman, La Misère e Les Mamelles i zwenn ansanm ki Lazans Transpor lo Later pe al agrandi. Travay pour konstri semen pyeton, drenaz e elarzi semen in konmanse boner sa mwan. I en proze pour nou reagrandi sa roundabout Plaisance, apre tou sa bann konfli ki annan la. Sirtou parey ler bann bis Tata i vini, bann gran tren parey nou dir la. Ler zot vini pour pran sa semen pour mont La Misère la, tou keksoz i bloke, zot bezwen les bis fer sa letour. Deza dan milye ti annan sa Central, kot nou ti bezwen demolish pour nou kapab les bis monte, akoz ler zot fer letour, sa larou deryer i tap lo sa curb, e bann dimoun i ganny swa, menm ti aksidan an plis. So, nou bezwen rearanze byen, fer de lane, la meyer annan Central ki bis i kapab fer letour byen mont La Misère, e trafik pa bezwen arete ler i annan sa sitiasyon. Nou'n deside pour nou konmans li kot napa lekol, me selman malgre i annan festivite, nou pa pe tro tous lo dan milye roundabout parey zot trouve, louvraz i plizoumwen dan kote. E ler Zanvye bann moman festivite i terminen, kot keksoz i en pe pli kalm, ki la nou pran lo son milye pour nou kapab fer en pe plis travay. Dan kad sa proze, trafik pou antre lo roundabout dan en lane e apre annan opsyon de lane pour sorti ler i pe al dan direksyon Roche Caiman. Lo zot kote, serten dimoun ki servi sa semen pe obzerve e annan zot lopinyon. Mwan, mon ankor pe etidye, mon ankor pe regarde ki zot pe fer. E mon pa pe war son sans. Parski ou pou sorti dan en semen ki larz, en roundabout ki larz. Apre ou pou antre dan en semen ki pou fermen. Mon pa war i tro fer sans akoz napa trafik la. Vreman. Zis sa bazar la. That's it. Konmsi, otherwise, kan i annan lekol, international school, whatever, non. Pa vreman, en. Kontrer si ou le ariv pli vit la, ou pas par anndan Mont Fleuri. Pa pas par anvil. Msye Simara i dir i annan en pe letan depi ki sa lazans pe anvizaz sa proze ki pe kout 4.5 milyon roupi e ki zot in bezwen fer plizyer negosyasyon avek bann propriyeter pour kapab fer sa travay, e sa in afekte en pe zot plan orizinal. Mwan, lespas i en pti pe konstren akoz ler nou'n kalkile, nou'n get nou roundabout, nou bezwen demolish enn de bann property ki ti deza around it, e gouvernman nou bout kapab negosye ki nou relocate serten dimoun. E lot kote pour al Plaisance osi, nou pa'n ganny relief, so nou pa pou kapab konplet nou elarzisman semen lo kote. E selman apre sa propriyete, an desandan pour al Plaisance Mamelles, nou pou elarzi semen en pti git. Bann zabitan dan sa landrwa in ase korpore, me avek proze ki nou annan pour fer, sa enn ki nou pa'n gannyen pa pou sitan en gran lenpak lo sa proze. Msye Simara in dir ki sa lalimyer trafik ki la e ki en pe letan pa pe fonksyonnen pou ganny tire. Antretan, travay i kontinyen e i ekspekte konplete ankor dan 4 mwan. Mersi pour ou'n swiv nouvel e pas en sware agreab. Pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.